اهلا مرحبا، كلشي بخير، صحة لاباس، وليدات، العائلة، مولين الدار، كلشي هو داك. الله يحفظك، الله يبارك فيك العز. ايه، على مولانا. المهم عقوبة هاد القضية ديال الفيديو كل نهار، والله الا عقوبة. كل نهار نديرو لكم فيديو. المهم، دابا غنبداو ديما بهاديك القضية اللي بدينا بها في الاول، ديال الكارو اليوم. هادي التمنية القسماين من الصباح، ملي فقت حتى لدابا فقت، ماشي الصباح، فقت مع الوحدة ولا الجوج. يلاه كميت هادي نص ساعة، يعني واحد، يلاه هادي نص ساعة مزيان، غير هو الشقيقة فرع الراس تمام. ما علينا، ندوزو للموضوع المهم. اليوم نفس الشيء، غنهضرو عاوتاني على داكشي ديال الفيضانات اللي واقعين في الجنوب. و غندير لكم ما فيهاش اللي يهضر بزاف على يوم الحد اصلا والعيا. غندير لكم واحد لي فيديو غنشوفوهم دابا، ديال كيفاش في الدول الأجنبية كيفاش يتعاملوا مع الفيضانات، وكيفاش تيديروا وسائل وقائية ديال الفيضانات وديال الكوارث وديال هادشي اللي واقع دابا. داكور، المهم نخليكم مع واحد اللعيبات تشوفهم وشوفوا من بعد. 1 mètre d'eau en quelques minutes. Ses voisins ont été surpris par la rapidité de la crue. Coincés chez eux avec des enfants en bas âge, ils ont préféré appeler les pompiers avant que l'eau ne s'infiltre partout dans la maison. C'est bon, tout le monde est sain et sauf. Dans la plupart des habitations de ce lotissement, les habitants restent cloîtrés à l'étage. À l'aide de cet hélicoptère, les pompiers vont de maison en maison pour s'assurer que tout le monde va bien. L'alerte crue a été lancée avant la montée des eaux et les habitants ont pu prendre leurs précautions. Laetitia a surélevé le mobilier et l'électroménager. Avec sa voisine, elles essaient de venir en aide à ceux qui pourraient en avoir besoin. Je bouge un peu pour savoir s'il n'y a pas des personnes qui ont besoin d'aide, quoi. Pareil, on a fait le tour pour Voilà, aider les personnes. Au final, non, c'est moi nous je suis qui- jamais venu. C'est rare quand je passe par ici, mais c'est vrai que vraiment, je suis désolé, quoi. Depuis le début des intempéries, les pompiers sont intervenus une vingtaine de fois ici. Mais la crue se stabilise actuellement. The Army and Readingborough Council have been on site here at Circuit Lane in Southcote since 8:30 this morning, sandbagging the Holybrook with an estimated 2,600 sandbags to reinstate the badly eroded towpath and riverbank. At present, the council has distributed over 1,000 sandbags in the Circuit Lane, Crane Wharf and Island Road areas. This is in addition to the sandbags that were issued along the River Thames to properties in January. We've requested military assistance through the Gold process. We've gone up through Gold Command and requested some strategic resources for the military to come down here. We've provided in the region of 2,000 to 3,000 sandbags, and we've got several breaches of the Holybrook which runs parallel. The council has also distributed 350 sandbags to West Berkshire Council and the military, which were used to build a sandbag wall to protect the Pingewood electricity distribution station. Meanwhile, the building of the sandbag wall here in Southcote will continue while daylight remains, and the military and council staff will return here in the morning. For further updates... Avant 7 heures, alors là, de nouveau, on nous a contactés. Un quart d'heure pour vous préparer, il faut évacuer les lieux. Il va y avoir de fortes précipitations et rendez-vous à une école de Sijan. Et là, nous avons été accueillis vraiment chaudement par le personnel de la mairie. L'eau a commencé à monter ce matin vers, je ne sais pas quelle heure il était, vers 9h, 9h30. On a entendu l'hélicoptère tourner au-dessus de la maison et puis on a été évacué un peu plus tard par les pompiers en embarcation. Quelques 100 000 Russes pourraient être évacués en raison des inondations qui frament l'extrême-orient du pays. L'état de catastrophe naturelle est déclaré notamment dans les régions de l'Amour et de Khabarovsk, les plus touchées en raison des pluies diluviennes et des rivières en crue.
17 000 personnes ont déjà trouvé refuge dans des écoles et des salles de fête transformées en centres d'hébergement temporaire. Au cours d'une rencontre sur le terrain avec des habitants, le ministre du Développement régional a dit souhaiter que les opérations de secours et les travaux de déblaiement soient terminés d'ici la fin du mois en vue de la rentrée scolaire début septembre. Les forces armées sont mobilisées pour participer aux opérations de secours, mais aussi pour fournir de l'eau potable et de la nourriture aux sinistrés. فوالا المهم شفتوا على عينيكم هادوك الفيديوهات اللي شفتوا دابا ديال الوقايه من الفيضانات. كيف شفنا واحد الفيديو الاولى الفيديو الاولى في فرنسا، الثانيه كاينه في الانجليز، اللي موراها عاوتاني في فرنسا، اللي من بعد كانت تيهضر على فيضانات في روسيا. كاين فيديوهات اخرين على الامريكان. المهم كتدخل اليوتيوب كدير انونداسيون بريفونسيون شي حاجه، ولا دير لي مو كلي بلونغي ولا شي حاجه، راه يخرج لك بزاف ديال الفيديوهات ممكن لك تشوف على عينيك كيفاش الناس اللي هي كيتعاملوا مع هاد القضيه ديال الفيضانات وداكشي. لاحظنا بان الفيضانات حتى هما ماشي زعما ما كانش عندهم الماء، هما كيجيو من الفيضانات، هما كيتقلبوا لهم الطوموبيلات، هما الواد تا وصلت ما نعرف فين ومدينه كامله كتغرق. ولكن فاش بقات في كيفاش هما كيتواجهوا مع الكارثه الطبيعيه، كيفاش هما كيتعاملوا مع الانسان او مع المواطن. هذا هو الفرق اللي كاين، وماشي مشكله امكانيات. راه ماشي راه يا عباد الله، راه ماشي مشكل ديال الامكانيات، ماشي مشكل ديال الفلوس ولا ديال راه ما عندناش الامكانيات اللي كاينه. لا، راه كاين الامكانيات كاينين، خاص غير الاوامر اللي غتعطاه وداكشي اللي يكون مزيان، يكون قاد، يكون في محله، يكون كيحترم المواطن كانسان، كيشوف المواطن انه راه كانسان. اما المشكل الامكانيات ولا المشكل ما عرف شنو ولا هذاك راه ما كايناش. يعني كاين العسكر، كاين العسكر عندنا في المغرب، ما عرفتش انا بالضبط شحال كاين من عسكري في الجيش. الوقايه المدنيه تبارك الله موجودين، البوليس تبارك الله موجودين، كنشوفهم بزاف. كاينين في المظاهرات، شي مظاهرات صغيره كيبنوا لك تعرموا بزاف، تيمشوا بزاف البوليس. كاين بزاف زعما كاين الموارد البشريه، كاين الامكانيات، بلا ما نكونوا سميتو. هادشي اللي خاص يكون. الفيديوهات ديال المغرب ما بغيتش نحطهم حيت كلشي تقريبا شافهم، كلشي الانترنت دابا فيسبوك كلشي عامر بهم. راكم شفتوا هذيك الفيديو ديال الدار كيفاش رابت، شفتوا كيفاش بزاف ديال الناس كيموتوا وهذه. ولكن المشكل هنا فين كيكون اللوم هو انكم بحال اللي قلتها البارح، الناس هما عارفين داكشي غيطرا، مديريه الارصاد الجويه عارفه داكشي غيطرا. فينا هما الوقايه، فينا هو الجيش اللي يكون سور بلاص اللي غيعاون الناس بحال اللي شفتوا دابا معايا في الفيديوهات في دول اخرى، اللي هو مشكل ماشي ديال الامكانيات. ما يجيش شي واحد يقول لي مشكل ديال الامكانيات ولا مشكل الفلوس ولا مشكل ديال البلاد ما قاداش. عندنا الامكانيات، عندنا بزاف ديال الحوايج ما كيتموبيليزاوش، ما كنوظفوهمش في الوقت المناسب في المكان المناسب وبانسانيه. هذا هو المشكل اللي كاين. هادشي صعيب بزاف. يلا تهلاو في راسكم، غدا ان شاء الله عاوتاني ميعادنا مع حاجات اخرى.